Já, komið sæl. Hér hjá mér við rauðaborðið mættur Gunnlaugur Már Briem, formaður sjúkraþjálfara félags Íslands. Velkomin. Takk fyrir það. Við ætlum aðeins að ræða stöðuna sem uppi hjá sjúkraþjálfurum en þeir hafi verið samningslausir núna í nokkur ár. Og það svona ýmislegt við þína grein sem hefur svona valdið ykkur sjúkraþjálfurum áhyggjum. Segðu mér aðeins svona til að byrja með, hvert starfsvið sjúkraþjálfara? Eru þið bara stofum út í bæ eða þeir eru að gera eitthvað meira, eða ekki? Jú, vissulega við gerum margt fleira. Já. Og það má eiginlega segja kannski að við erum sem sagt, má eiginlega segja að við séum kannski að vinna svolítið á tveimur svona í megin dráttum á tveimur ólíku sviðum. Já. Annars vegar eins og þú nefnir, þá erum við með okkar félagsmenn sem starfa á einkareknum stofum, sjálfstætt starfandi sjúkraþjálfarar. Og þeir eru svona vitnar að starfa út í bæ. Já. Og svo erum við líka með stóran hluta okkar félagsmenn sem starfar innan hins opinbera kerfis. Já. Bæði þá hjá aðallega hjá hinu opinbera og hjá samtöku fyrirtæki velferðarþjónustu á hjúkrunarheimilum og öðru slíku. Já. Og stærsti vinnustæður sjúkraþjálfara Landspítalinn og þar sinnum við allt frá að vera að sinna bæklunar, sjúkraþjálfun, taugasjúkraþjálfun, krabbameinssjúkraþjálfun og öðru slíku. Já. Og ef við færum okkur yfir á, og það sama þá þetta við eins og sjúkrahús á Akureyri og allar heilbrigðisstofnanir landsins, þar sem að við eigum fulltrúa á flestum þeirra. Já, einmitt. Já, þannig að þeir eru ekkit, það svona, ef að fólk lendir í einhverjum veikindum eða eitthvað svoleiðis og liggur inn á deildum, þá það í rauninni, það yfirleitt ekkit útskrifað nema að það sé búið að hitta sjúkraþjálfara og fá einhvers konar endurhæfingu til að bara geta staðið upp úr rúmi, eða ekki? Það fer auðvitað rosalega eftir í af hvaða ástæðum fólk liggur á spítalanum. Þetta fullt af fólki fer inn á spítala fyrir aðgerð sem í raun og veru bara stutt aðgerð og þarf í raun og veru ekki okkar aðkomu og við fögnum því að sjálfsögðu. Já. En hins vegar það kannski þessi flóknari mál þar sem eru alvarlegri áverkar og þú getur nefnt þessu grensásdeildin kannski svona það sem kannski flesti myndu tengja mest við var þetta endurhæfingu. Það sem að fólk kemur bæði með fjöláverka, lendir í alvarlegu bílslysum og þeir sem að fá heilablóðföll, þeir sem fá mænuskaða, lendi því og þetta fjöldin allur öðrum einstaklingum sem þurfa sinna endurhæfingu til að komast aftur á stað út í lífið. Já, akkurat. Einmitt. Hvað segðu mér, nú þið eru búin að vera samningslausir núna, síðan 2019? Sko. 3 ár. Já, þarna komum við kannski aftur út í það að við erum með auðvitað sitt hópinn. Já. Og sjálfstætt starfandi félagsmenn okkar eru búin að vera samningslausir síðan. Einmitt. En þeir sem starfa á hinu opinbera markaði þeir eru náttúrulega bara launamenn. Já, þeir eru bara launamenn. Já. En svona svo við kannski rekjum söguna svona í grófum dráttum að þá höfum við þetta verið á samningi við Sjúkratryggingar Íslands sem er bara sér að semja kaupa þessari þjónustu fyrir hönd ríkisins. Já. Og árið 2019, 30. janúar, að þá rennur þetta samningur út. Sá samningurinn veru bara framlengdur fram eftir árið 2019 og vegna þess að hann bara framlengdur að því leitinu til að það ekki tekið til verðlags leiðréttinga eins og samið í samningnum að þá í raun og veru göngum við út af þessum samningi þannig loka árs 2019 en það tekur raun og veru gildi að með minni 13. janúar 2020 þannig að svona það væri gætt svigrúms fyrir alla aðila til að undirbúa breytingar og annað slíkt. En hvernig virkar þetta? Það eru einhverju mánuði síðan að Öryrkjabandalagið var með málþing þetta samningsleysi, bæði sérgreinalækna og ykkar sjúkraþjálfara, af því að þetta náttúrulega kemur mjög illa við sérstaklega kannski öryrkja. Hvernig virkar þetta núna hjá sjúkraþjálfurum út í bæ? Nú ég sjálf hjá sjúkraþjálfur og ég veit aldrei hvað ég á að borga og ég veit ekki hvernig það er hugsað en ég veit að það er búið að breyta tilvísanakerfinu. Það er búið að breyta því, mikið rétt. Mikið rétt. Sko, í grófum dráttum hvernig það virkar í dag, eftir að tilvísanakerfinu var breytt, að þá getur þú farið og sótt þjónustu sjálfstarfandi sjúkraþjálfara án þess að hafa beiðni frá lækni í alltaf 6 skipti. Já. Og það er reyndar mjög jákvæð breyting vegna þess að þessi breyting þegar að Svandís tók þetta ákvæði út árið 2020 að þá nú jók það umtalsvert
álag og heilsugæslur vegna þess að þá var raun og allir þessu umferð sem að hafði öllu jafn að komið beint til okkar, beint að öllu inn á heilsugæslur. Það sem allir þurfti að hitta lækninn sinn og fá útskrifaða beiðni, bæði með tilhændi álagi og líka kostnaði, því þess að beiðni kosta sjálfsögðu. Svo má svo sem deilu það hvort það eiga kostið ekki. En sko varðandi sko kostnar þátttökuna og hvað þú greiðir hver skipti, að þá kannski svona einfaldast að skýra það með því að árið 2016 til 17 að þá var komið á fót nýju greiðslu þátttökukerfi hjá Sjúkratryggingum Íslands. Og inn í það kerfi var fellt í raun og veru bæði okkar þjónusta, önnur þjálfun upp að einhverju marki, þjónusta sérgreinalækna, eitthvað kostnaði tengt heilsugæslu og öðru slíku, myndgreiningum, og ástæðan af hverju getur verið svolítið breytilegu kostnaður vegna þess að kostnaður sem þú greiðir hverju sinni fer eftir hver staða þín innan þessara heildar greiðslu þátttöku kerfis. Og henni síðan skipta þannig að þú átt hámarksgreiðslu á mánuði og svo hámarksgreiðslu á ári. Og þegar við náðum ákveðnum hámörkum innan ákveðna tímaramma að þá lækkar kostnaðurinn eða fellur alveg niður. Og það útskýrir raun og veru þannig mikla breytileika og kannski svona pínu óskýran kostnað fyrir þann sem greiðir. En nú eins og með læknana þá eru þeir að púsla saman einhvern veginn og búa til í rauninni sitt eigið verð. Hefur það verið þannig hjá sjúkraþjálfurum líka þá? Í raun og veru þá rukka flestur okkar félagsmenn komugjöld í dag. Og ástæðan fyrir komugjöldunum bara nokkuð skýr og hún bara vegna þess að verðskráin sem er greitt eftir af hálfu Sjúkratrygginga Íslands verðskrá frá 2019. Þannig að til þess að okkar félagsmenn lækki ekki launum mánuð fyrir mánuð. Þá þurfum við að rukka þessi komugjöld líka. Og það eins og þú vitnar áðan í kannski eins og var þetta málstónu í öryrkjabarnalöginu, þar sem ef ég man rétt þá að vitna í það að kostnaði vera alltaf 5 milljarðar eða þar yfir, ef ég man rétt, að það þetta bara kostnaði þá sem að hið opinbera með því að vera ekki með samning, tekur ekki þátt í. Og hvernig sko, nú er búin að segja af sér hún María hjá Sjúkratryggingum og ég man ekki hvort það búið að ráða einhvern í staðinn. Er búið að ráða í staðinn? Já, það er búið að ráða, hann heiti Sigurður Helgason, tók til starfa 1. febrúar. Já, alveg rétt, heyrðu. En hafið þið fengið fund? Er eitthvað byrjað að ræða við ykkur? Sko, við óskuðum eftir samtali við Sjúkratryggingar Íslands í seint á síðasta ári. Vegna þess að við sem félag vildum koma því að semjum kaup og kjör fyrir okkar félagsmenn sem eru í okkar félagi. Og í kjölfara því þá reynur Óskar Sjúkratryggingar Íslands eftir samningsmarkmiðum frá ráðuneytinu aftur og þau bárust núna nýlega, þannig að við höfum fundað með Sjúkratryggingum Íslands. Þannig að það eitthvað svona hreyfast. Við erum svona á uppáskrefunum í því að reyna að fá þetta að hreyfast. Og auðvitað það von okkur að það gangi vel. Já, einmitt. Herðu, en svo er fleira sem að kemur inn á sjúkraþjálfun og sjúkraþjálfara bara stéttina. Það er ótti við að það skorti á nýliðun í greininni eða hvað? Í greininni. Sko, við erum kannski í einhver liti keimlíkri stöðu á við aðra heilbrigðisstéttir og ég veit að læknar hafa talað mikið þetta hjúkrunarfræðingar einhverju leiti en þó ég ætla ekki yfirfara okkar raunveruleika alveg yfir á að það sé ekki með öllu sambarilegt. En við stöndum fram yfir því að mönnun sérstaklega eins og inn á Landspítala, heilbrigðisstofnunum og meðan Sjúkrahúsinu á Akureyri líka hefur bara gengið mjög illa. Og í raun og veru erum við ekki að ná að útskrifa þann fjölda sem við þurfum til þess að mæta þessar auknu þörf. Og það hefur verið boðuð mikil aukning í áherslum og endurhæfingarþjónustu og forvarnir. Og það er bara þannig að ef við ætlum að sinna endurhæfingu þá þurfum við að hafa endurhæfingarmenntun til að sinna henni. Og það eru mjög fáar stéttir sem bera þá menntun á Íslandi og við erum þess að eina þeim. Og þess vegna við sendum frá okkur yfirlýsingu til Landspítalann sjálfan fyrir stuttu síðan. Það sem við lýstum yfir áhyggjum okkar af í raun og veru bæði mönnun, aðstöðumálum og framtíðarsýn spítalans. Vegna sem við höfum bara séð að
til dæmis inn á Landspítalanum einu og sér, þá erum við að tala um það að sko greiddum stöðugildum, veittum stöðugildum hefur fækkað 13,6% núna frá 2017 til 2022 og það hefur verulega áhrif á þá getu sem okkar getu til þess að veita þá þjónustu sem við leggjum áherslu á og geti gert. Og samhliða þessum tölum og þá líka sjáum við mikla aukningu í veikindafjarvistum. Þannig að sko eitt það að raunmönunin okkar farið niður þess greiddmönnun, en svo raunmönunin miklu verri. Og þess vegna ákveðum við og töldum bara nauðsynlegt að við myndum senda frá okkur þessi yfirlýsingu, þar sem við lýstum yfir áhyggjum á þessari stöðu. Já. En þannig að þú segir og veikindi og annað, þannig að það í rauninni illa kannski skilgreint verksvið, of mikil vinna, of mikil álag, of fámennt. Hvað að valda? Eða þú veist, nákvæmlega. Nú þetta held ég við verðum að líka og þess ákvæðin að taka frá 2017. Þannig við verðum ekki að taka COVID-árin inn í. Tölurnar, ef við með þau eru miklu verri. Það kemur á veikindum og öðru slíku. En var þetta verksvið og annað slíkt að þá í raun og veru bara ekki búið að takast að gera Landspítalann nógu eftirsóknarverðan vinnustað og marga aðra vinnustaði sem launþega í okkar stétt til þess að fólk sé tilbúið að starfa þar. Það í raun og veru bara stóra línan. Og það kemur þá bæði launamálin bæði varðandi launakjör og annað slíkt og við erum bara í þeirri stöðu inn á Landspítala, við erum auðvitað dagvinnustétt þannig að þú veist, við erum allan tíman á því að þá umbuna fyrir vaktur og annað slíkt en það ákveðið vandamál þegar þú ert með mjög lága grunnlaunasetningu og það ekki hægt að vinna það upp eða nætuvaktir eða eitthvað svoleiðis í eitthvað stétt til þess að hafa ofan þessu á fyrir vinnandi fólk Segðu mig, hvernig kynskiptingin meðal sjúkraþjálfara? Ef við horfum á hópin í heild sinni þá erum við að tala svona 70% konur, 30% kallar en þetta hlutfall þó breytilegt og að breytast vegna þess að í grunninn þá voru þetta mikill meiri hluti voru konur áður fyrr og ég held reyndar að hvort það sé árið núna eða árið fyrra þá held ég að 2/3 hafa verið kallmenn sem komust inn í námið en það getur þetta líka verið breytilegt því að við erum bara með inntökupróf líkt og læknadeildin læknarnir og það þetta bara þeir 35 efstu sem að fara inn og hvaða kyn það Já, ég var að tala við Önnu Björgu Jónsdóttur í gær við Rauðaborðið sem yfir öldrunarlækningunum á Landspítalanum og hún var að tala sem var svolítið áhugavert líka að hún var að velta því fyrir sér hvort að að því að nú inn í öldrunarmálunum náttúrulega mikið líka endurhæfinga alls konar endurhæfingateymi og endurhæfingaprógram og hún var að velta því fyrir sér hvort í rauninni að velta því upp hvort að endurhæfingin ætti heima inn á Landspítalanum eða ekki, eða hvort hún ætti heima í einhverju sér stofnunum. Hafið eitthvað skoðað eða velt upp öðrum hugmyndum af hvað það varðar sjálfur sjúkraþjálfararnir? Ég held að þetta sé bara ágætis hugmynd og auðvitað getum við alveg sagt að hún farið þannig fram í dag að einhverju leyti nú veit ekki alveg hvað hún vitnar í hún getur verið með ákveðin hóp í huga erum við að meina annar hópur sem innan einhvers konar fyrirtækis eða eitthvað svoleiðis það eitthvað sem eða kannski einhvers konar stofnun sem getur verið ríkisrekin stofnun væri ekki Landspítalinn heldur einhvers konar endurhæfingarstofnun mögulega, ég veit ekki nákvæmlega hvað hann sér fyrir sér það erfitt fyrir mig að segja það nákvæmlega en ég held að það sem við sjáum svo núna við erum með ólíka hlutverkaskiptingu ég er með tvískipt félagi raun og veru og það í dag verið að sinna raun og veru þeir sem að útskrifast á Landspítala þeir fara flestir í þjónustu hjá sjálfstæðstæðandi aðilum og það oft mikil og sterk sérhæfing og þá má raun og veru líka segja það að þeir sem kaupa þá þjónustu á stóru leyti þetta hið opinbera í gegnum Sjúkratryggingar Íslands þannig að það hvort að það sé þá
annað sér fyrirtæki sem að fái fjármagn úr sama vasa, ég veit ekki hvort að það sé einhver lausn á málinu. En ég held hins vegar að sko ákveðin lausn væri einfallega það að þeir að fjölga þeim aðilum sem að sinna þessu málaflokki. Já, hvaða þýðingu hefur sjúkraþjálfun fyrir til dæmis eins og bara svona forvarnir? Komið eitthvað þar við sögu? Já, við komum þetta tölvöld þar við sögu og ég get nú bara að hugsa sko, ef ég tala nú bara út frá sjálfum mér einu sinni að ég til dæmis starfaði 5 ár inn í fyrirtæki sem starfaði við svona vinnuverndarstarf. Já. Þannig að mitt starf í raun og grunninn var eingöngu að fara út á vinnustæði, inn í stofnanir og inn í álver og alls konar. Þar sem við vorum einmitt að tryggja það, eða reyna að tryggja það með bestu getu, að það væru sem fastar veikindafjarvistir. Það væri sem best aðstæð fyrir starfsfólk og það var þetta að mæta í raun og veru á fræðilegum grunni. Það er aðgerð sem væri verið að leggja í og það fjármagn sem væri verið að leggja í þennan málaflokk væri gert út frá þekkingu. Já, einmitt. Þannig að það er svona... svolítið svona, já, getur alveg komið inn á svona eins og iðjuþjálfa störfin. Já, það er ákveðin skörun hvað það varðar. Skörun þar. Ákveðin skörun hvað það varðar, já. En svo getur við þetta líka farið bara út í, forvarnir í íþróttum og alls konar svona, þar sem við kannski höfum verið auðvitað mjög ábyrgandi í tíðina. Það er já annað. Hvað er stór hluti af ykkar starfi sem fer í íþróttameðsli? Er það ekki svolítið mikið? Hlutfall? Já. Sko, ég veit ekki nákvæmlega hlutfallið, en sko, ég hef sjálfur starfað bæði inn á stofu og inn á spítalanum og svona það fyrir utan og ekki nema að þú sýnir þér sérstakann áhuga og ætlið þér að verða íþróttasjúkraþjálfari, þá er það minni hluti. Það er minni hluti. Já, en hins vegar er langstærsti... Þetta er rosalega áberandi hluti. Það var bara stóra hættulegt þegar við eitthvað. En þetta er svona ábyrgandi hluti af þeirri mynd sem við höfum út á við. Einmitt. En langstærsti hópurinn sem við sinnum er vantarlega þeir sem einmitt eru aldraðir og raun og veru fá aukna þjónustu og þar kannski einmitt þurfum við líka að hafa í huga sko breytt aldursamsetning þjóðarinnar sem við sjáum fyrir. Einmitt. Og ég held að hvort það var sko skýrsla frá því fyrir eitthvað svoleiðis að sérst núna fram til 2035 að þá erum við að sjá fram á það að það verði sérst þannig að hlutfall þjóðarinnar fari frá að vera 14% sem eru 65 ára pluss í það verðum 18% og þetta eru 25.000 einstaklingar sem bætast við þann hóp og þar kannski koma ágjörna líka, við erum ekki að ná útskrifa ná marga til þess að mæta þessari þörf. Hún kom svolítið inn á þetta líka, hún Anna Björg í gær, að það skortur á svona einhverjum stýrihópum öldrunamál. Það er einhvern veginn ekki alveg, það vantar einhvern til þess að svona einhvern hóp sem leggur línur hvernig á þetta vera á næstu árum og áratugum að því að við erum að fara inn í siglinni svo mikla breytingar á samsetningu þjóðarinnar einmitt. Rýmar það ekki bara svona pínlítið við áallanagerð og þjóðarsálin okkar? Já. Við kannski bregðumst ekki... Það er nefnilega það sem mín kenning sko, við erum alveg rosalega mikið sko, já, við erum ekki að plana mikið. Nei. Við erum ekki að plana hvorki sko barnegnir niður eldri árin. Við bara framkvæmum. Já, við gerum það svolítið. Já, einmitt. Heyrðu, en já, ég bara óska ykkur góðs gengis. Landspítalinn hefur tekið undir ykkar ályktun þarna daginn. Þannig að þið fáið stuðning þar. Já, fagráð Landspítalans. Sem er svona þverfællegt ráð inn á Landspítalans sem að tekur fyrir ýmis málefni og þeir ályktuðu og skoruð á bæði skoruð á framkvæmda stjórn og forstjóra spítalans að bregðast við og bæta þá bæði varandi mönnun og aðstöðu því að það er svo kannski annað málefni sem við höfum verið svolítið að benda á og það er svona óljós þegar við tölum forgangsröðunum það er óljós svona aðstaða okkar inn á spítalanum það sem hefur verið að þrengja umtalsett og mikil óvissa. Herðu, kæra þakkir fyrir komuna Gunnlaugur og gangi ykkur vel í þessari baráttu. Takk fyrir okkur. Við verðum þá með meiri umfjöllun heilbrigðismál vonandi á næstunni, höldum áfram að fjalla stöðuna á spítalanum, bæði kannski
frá sjónarhóli fagfólks og sjónarhóli þeirra sem þurfa að nota þjónustuna. En takk fyrir okkur í bili.